Barzanji. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah, bapak-bapak jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senenten teman mulai baca kitab Maulid Al-Barzanji niki, terlebih dahulu tengiring beriuk-riuk muzakarah, nggih. Napi arti, napi kena, napi makna saq pelungguh tiang sayaq tebaca leq malem saq mangkin niki. Insya Allah saq seterus yaq tebaca setiap malem Jumat, Jumat. Kitab Maulid Al-Barzanji niki saq tekarang isiq Syekh Ja'far Al-Barzanji. Tengiring beriuk-riuk mulai muzakarah leq awal, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alaihi. Bermula syurga kanca segala ruang kemewahan, keindahan, kenikmatan saq araq leq dalem syurga nike, ie tesiapan, ie tesediaan bagi saipun juaq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq senantiase bace selawat, bace salam, bace keberkahan ojok Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Nah, secara bahasa dengan toaq laeq, nggih. Saq tekena syurga maupun neraka nike, ie baun, ie yaq jari jambatan pelungguh tiang menuju syurga. Aran isiq syurga nike sendiri, lamun jaq bait artin secara bahasa Sasak saq bau daleman, nggih. Sengaq syur nike makne merendah atau tunduk, ge nike makne awak. Lamun secara agama artin tawaduk. Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, "Man tawadda'a lillah rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah." Sai-sai saq tawaduk, sai-sai saq merendah diri karena Allah, yaq teangkat derajat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai saq sombong, sai-sai saq angkuh, yaq terendahan, yaq tepeteriq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, napi makne tawaduk secara hakikat? Tawaduk nike makne secara hakikat adeq saq pedasan, adeq saq perhatian, adeq saq yakini bahwa segala daya upaya, daya kemampuan saq araq leq diriq niki adalah rahmat Allah, kebaikan Allah. Nah, ie makne tawaduk. Tatkala pelungguh tiang niki sadari, rasai, nikmati bahwa apapun saq pelungguh de tiang yaq gaweq, baik leq malem saq mangkin niki saq yaq tebace Maulid Al-Barzanji, kemudian yaq tengiring bereuq amalan istighfar, yaq tengiring bereuq amalan zikrullah dan selawat Nabi, selapuq nike bau siq pelungguh de tiang gaweq, bau siq pelungguh de tiang amalan, semate-mate karena rahmat Allah, karena kebaikan Allah saq hadir ojok pelungguh de tiang niki. Nah, niki makne tawaduk. Selalu temerasai kebaikan-kebaikan Allah saq araq leq diri pelungguh de tiang niki, ye isiq tetao gaweq segale pegawean-pegawean saq lalo tegaweq. Nah, sekaligus niki lah makne syurge secare bahase dalem, secare bahase Sasak saq bau daleman maraq nike. Nah, lawanan siq tawaduk nike adalah takabur. Saq tekene takabur nike ie yaq jauq pelungguh de tiang ojok nerake. Nar nike artin api, api nike biase ie nganjeng nyale, artin simbol langan keangkuhan, simbol langan kesombongan. Ke nike maknen awak. Napi maksud nike? Tatkale pelungguh de tiang gaweq napi pun kebagusan-kebagusan saq pelungguh de tiang gaweq, laguq ndeq tuaq rasai, ndeq tuaq sadari bahwa isiq tetao begawean nike adalah rahmat Allah, isiq tetao begawean nike adalah kebaikan-kebaikan saq tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikelah maknen saq teparan aran nerake. Pegawean-pegawean niki yaq melahirkan kesombongan. Nah, buq kesombongan dait keangkuhan nike yaq jari jauq atau yaq jari atung pelungguh de tiang ojok nerake nike. Nah, jari inti makne langan tawaduk atau makne langan syurge nike secare bahase dalem atau bahase Sasak, secare dengan toaq laeq adalah keyakinan saq araq leq dalem pelungguh de tiang niki, kesadaran saq araq leq dalem pelungguh de tiang niki, bahwa napi pun saq pelungguh de tiang gaweq niki semate-mate karena rahmat Allah, karena pertolongan Allah, ie pun bau isiq pelungguh de tiang niki gaweq. Nah, niki makne. Nah, kemudian rahmat nike tekumpul ojok sopoq taoq. Nah, niki tesebut leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ndeq kapah yaq utus kamu Muhammad, ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan yaq menjadi rahmat bagi alam semesta. Nah, jadi saq aran rahmat niki, ie tersimpul ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingge sepun juaq leq antare umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq mele yaq mauq syurge, sesuai maraq base Imam Ja'far saq jari karang kitab Maulid Al-Barzanji niki, harus yaq sambung diriq ojok rahmat Allah. Sai rahmat Allah nike? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe care yaq sambung diriq? Tekuat-kuat, tekeren-keren bace selawat salam ojok beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah makne al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa yubarik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq Maha Pengasih kance Maha Penyayang. Abtadi'ul imla'a bismi dzatil aliyah, mustadiran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula. Abtadi'ul imla'a. Basen Syekh Ja'far, aku mulai yaq tulis, aku mulai yaq sebaran, yaq ajahan kitab Al-Barzanji niki, bismi dzatil aliyah, dengan name zat Allah saq Maha Tinggi. Nah, jari Syekh Ja'far Al-Barzanji niki, ie mulai tulis kitab Maulid Al-Barzanji niki Beliau mulai yaq ajahan, yaq sebaran kitab Al-Barzanji niki dengan pertolongan Zat Allah saq Maha Tinggi. Nah, niki ruen ketinggian ilmu tasawuf ulama saq karang kitab Al-Barzanji niki, Syekh Ja'far Al-Barzanji. Seolah-olah bahasa beliau niki maraq niki, atas pertolongan Allah, dengan rahmat Allah, aku yaq mulai sebaran, yaq mulai tulis kitab Maulid Al-Barzanji. Mustadirron, dengan harapan adin saq tekican bae isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, faidal barakati, limpahan keberkahan-keberkahan. Nah, jari ie harapan saq pertame niki, yaq berharap ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu harapan nike sanget isiq lueq, sanget isiq beleq, adin saq tekican limpahan keberkahan-keberkahan, ala ma anallahu wa aulah, atas keberkahan-keberkahan yang telah diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, wa aulah, dan atas nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Nah, jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike, ie lain tercurah selebuq rahmat Allah, selebuq keberkahan Allah. Nah, nikilah jari harapan pertame Syekh Ja'far saq karang kitab Al-Barzanji niki. Harapan pertame, adin saq tekican bae isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala keberkahan-keberkahan, maraq keberkahan saq sampun ican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki harapan saq pertame. Kemudian napi kene, napi makne barokah nike? Saq aran barokah nike ziyadatul khair an ilahi. Selalu beromboq kebagusan, selalu beromboq kesolahan saq tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq misal, napi bile biwih niki yaq tekican barokah isiq Allah, selalu biwih niki yaq ngeraos saq solah-solah. Selalu biwih niki yaq demen sebut kalimah la ilaha illallah, yaq demen berselawat ojok Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaq demen beristighfar, yaq demen yaq amalan kisah-kisah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga isi kandungan Maulid Al-Barzanji niki telu. Pertame, cerite-cerite kepujian mengenai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus selanjut masalah selawat ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selanjut masalah kisah nasab atau keturunan beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langan Nabi Allah Adam sampai Nabi beliau Sayyidina Abdullah. Nah, napi bile biwih niki atau lisan niki tekican keberkahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lisan niki yaq demen, yaq seneng, yaq sebut saq solah-solah. Napi bile pikiran pelungguh tetiang niki tekican keberkahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu yaq demen pikiran tande-tande kebesaran Deside Allah Ta'ala, yaq demen pikiran kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq selapuq lakeh selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq nike adalah tande-tande keagungan, tande-tande kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari jalan, jari langan pelungguh tetiang yaq mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napi bile ati niki tekican keberkahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu ati niki yaq tegerak terus, yaq tetep inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napi bile awak niki yaq tekican keberkahan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu awak niki yaq istiqomah, yaq demen, yaq cemoh, yaq kelebet beribadah eleq dalem saq yaq sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikelah saq teparan aran barokah. Laguq selapuq barokah nike sampun saluran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie lah beharep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui pelungguh tiang seagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adeq saq tekican bae keberkahan-keberkahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq saq sampun ican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki ruen hikmah, ruen kelebihan pelungguh tiang saq bace kitab Maulid Al-Barzanji, atau lamun bahase kampung, bahase pelungguh tiang saq beselakar, jamaq-jamaq, nggih. Luar biase ruen hikmah. Tekican keberkahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bilen keberkahan niki ojok awak, tetep awak niki yaq tunduk patuh gaweq pesuruh-pesuruh Allah Ta'ala, yaq jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai seterusne. Bahkan napi bile bale saq taoq beselakar nike yaq tekican keberkahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu pelungguh tiang niki yaq merase aman, nyaman, tenang, bahagie idap dait ibadah sembah Allah leq bale nike. Tenang, aman, nyaman idap yaq bace Al-Qur'an, yaq bace zikrullah, yaq berselawat ojok Deside Rasulullah. Nah, nike lah tande bale nike lamun wah tekican keberkahan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie lah tradisi pelungguh tiang leq deriki, biase lamun wah bangun bale, bejari bale nike, entan tasyakuran ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq biase pelungguh tiang sebut kene nyelamet, biase niki selakar kedun, nggih. Nike wah arepan adeq saq penuh keberkahan bale nike, adeq tetep begairah, tetep cemoh, tetep seneng gaweq pesuruh-pesuruh Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah leq bale nike. Nah, niki saq pertame, nggih. Saq kedue, wa utsani, dait saq kedue, bihamdin mawariduhu saighatun haniyah. Saq kedue dengan pujian. Mawariduhu, saq sumber pujian nike, saighatun haniyah, nyaman kance nikmat. Nah, maksud nike, dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwe Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari sumber saq yaq ican pelungguh tiang niki kenyamanan dait kenikmatan. Nah, ie saq kedue niki saq tunas isiq ulama saq karang kitab Maulid Al-Barzanji niki, selalu puji Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq sadar bahwe Allah Subhanahu wa Ta'ala ie jari sumber selapuq kenyamanan, ketenangan, kebahagiaan, kenikmatan. Allah Ta'ala doang jari sumber, bu ndeq bani ndeq puji, ndeq bani ndeq sanjung, ndeq ajum Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan harapan adeq tetep ngalir kenyamanan, ketenangan, kenikmatan nike ojok dalem diri saq memuji niki. Mumtatiyan mina syukril jamili matayah. Kendaraan daripada syukur yang menaiki daripada syukur yang indah, matayah, matayahu, ie jari kendaraan pujian nike. Maksud niki, leq dalem tesaq puji Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, jari kendaraan adalah syukur saq bagus. Nah, tatkale ate niki mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwe Ie langan dateng selapuq kenikmatan, Allah Ta'ala langan dateng selapuq kenyamanan. Nah, bu sadar tetu ate niki bahwe selapuq nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesadaran ate saq paran Allah niki, ie teparan aran syukur saq solah, ie maknene syukril jamil niki, syukur saq bagus. Nah, kemudian syukur saq bagus nike ie jari kendaraan alhamdu nike. Nah, demen wah paham, demen wah sadari bahwe selapuq nikmat nike, baik nike kenyamanan kance kenikmatan nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, ie pun ucapan kalimat alhamdulillah jari bentuk syukur nuju Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah makne wa utsani bihamdin mawariduhu saighatun haniyah mumtatiyan mina syukril jamili matayah. selalu bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Wa usalli, dan aku berselawat, baca selawat, wa usallimu, dan aku membaca salam, ala nuril mausifi bit taqaddumi wal awwaliyah. Aku baca selawat dan aku baca salam atas nur yang disifatkan bit taqaddumi, dan disifatkan terdahulu, wal awwaliyah, dait paling awal. Maksud niki adalah Nur Muhammad. Syekh Ja'far Al-Barzanji niki bacen selawat salam ojok Nur Muhammad, sengaq Nur Muhammad niki sifat niki ye taqaddum, ye paling julun teciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. 2000 taun sendeq neman ciptaan Nabi Adam isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampun bejulun ciptaan Nur Muhammad. Nah, bu Nur Muhammad nikilah lain ucapan selawat dait salam isiq beliau ulama sekarang kitab Maulid Al-Barzanji niki, Syekh Ja'far Al-Barzanji. Nah, ye maknen wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah. Nur Muhammad niki maksud bit taqaddumi wal awwaliyah. Al-muntaqili fi ghuraril karimati wal jibahi. Al-muntaqili, berpindah-pindah Nur Muhammad nike, fil ghurari, artin fil ghurari nike wajah saq bercahye. Artin berpindah-pindah Nur Muhammad nike ojok dalem diri saq mulie-mulie, mulai langan Nabi Adam sampai Sayyidina Abdullah, keturunan atau nasab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait mbe pun lain pindah Nur Muhammad nike, ye selalu bersinar wajah saq lain pindah nike. Ye maknen fil ghuraril karimah, bersinar wajah saq mulie. Wal jibahi, kance dahi, makne ye kene wal jibahi nike artin adalah dahi. Jari mbe pun lain pindah isine Allah Subhanahu wa Ta'ala Nur Muhammad nike, mulai langan Nabi Adam terus jok bawaq sampai Sayyidina Abdul Muttalib, terus jok Sayyidina Abdullah, terus jok Sayyidah Aminah, ye bersinar doang wajah. Isiq kemuliaan Nur Muhammad saq pindah-pindah eleq sopoq taoq ojok taoq saq lainan nike. Nah, ye maksud ulama saq karang kitab niki. Wa astamnihullaha ta'ala ridwanan yakhussul itratat tahiratan nabawi. Wa astamnihu, aku endeng tolong, aku tunas tolong ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Tinggi, ridwanan, akan keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari beliau, ulama saq karang kitab Maulid Al-Barzanji niki tunas tolong ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakhussul itrata. Nah, keredaan saq lalo tunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, yaq khususan al-itrata tahirata, maknen al-itrata nike adalah ojok keluarge keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq suci. Nah, ye saq tunasan isiq Syekh Ja'far Al-Barzanji niki ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye tunasan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala keredaan, tunas ride khusus ojok selapuq keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq suci, an-nabawiyah. Nah, keturunan-keturunan Nabi niki biase secare mangkin pelungguh de tiang niki kenal dengan sebutan Sayyid atau Habib, nggih, atau para habaib. Wa ya'ummus sahabata wal atba'a wa mawalah. Nah, dait beliau saq karang kitab niki nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala keredaan saq menyeluruh, saq umum. Adin merate lain keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie maraq nike entan tunas. Adin saq mauq endah selapuq sahabat-sahabat Nabi, wal atba'a, kance selapuq saq ikuti-ikuti Nabi, para tabi'in, tabi'it tabi'in, maraq nike, wa mawalah, dait sipun juaq saq bekangen, saq cinta leq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari secare khusus, Imam Ja'far Al-Barzanji niki nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican keredaan, adin saq teredaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq keluarge keturunan Nabi, kance selapuq sahabat-sahabat Nabi, selapuq pengikut-pengikut Nabi, dait sipun juaq saq bekangen leq Nabi. Termasuk pelungguh tetiang, gawe tebace kitab Maulid Al-Barzanji, gawe jaq beselakar maraq entan saniki karena pelungguh tetiang bekangen ojok Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jari tame leq dalem penunasan beliau Syekh Ja'far Al-Barzanji niki, adin saq pade teredaq bae siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa astajdihi hidayatan lisulukis subulil wadihatil jaliyah. Dait aku nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican bae hidayah, adin saq tekican bae petunjuk atau bimbingan, lisuluki, leq dalem saq lewati atau lalui, as-subuli, jalan-jalan syariat-syariat. Nah, jari ie lueq jalan-jalan saq yaq telalui leq dalem idup niki, lebih-lebih leq akhir zaman. Sampun bebase Rasulullah bahwe leq akhir zaman umat yaq pecah jari 73 golongan. 72 yaq ojok nerake, araq sopoq golongan yaq ojok surge. Buaq sopoq golongan nikelah saq teparan aran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, ielah pun nunas Syekh Ja'far Al-Barzanji niki ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunas bimbingan, tunas petunjuk, adin saq tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq perjalanan saq lalui saq lueq laloq macem jalan-jalan nike, adin jalan saq lalui nike tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin melewati jalan saq jelas, ie maknen al-wadihatil jaliyah. Adin saq lalui jalan saq jelas, jalan saq terang, maksud jalan saq teredaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi khatatil khata'i wa khataya. Nah, jari nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hifzan minal gawayati fi khitatil khata'i wa khataya. Aku tunas pemeliharaan, penjagaan, perlindungan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale bentuk kesesatan. Al-ghawayati nike maknen kesesatan. Fi khitatil khata'i, leq dalem langkah-langkah saq salaq, atau leq taoq-taoq saq salaq, wa khutahu, dait taoq-taoq saq keliru. Nah, jari ie nunas masih ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Syekh Ja'far Al-Barzanji nike, adin saq tetep tepelihara siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaq bae yaq terjebak, ndaq bae yaq terperangkep ojok jalan saq salaq, ojok jalan saq keliru, maraq nike. Wa ansyuru min qissatil maulidin nabawi burudan hisanan abqariyah. Wa ansyuru, buq yaq sebar luasan, min qissatil maulidi, daripada kisah saq telahiran an-nabawi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, burudan, dalem bentuk burdah, hisanan, saq bagus, abqariyah, saq berkualitas. Nah, maksud yaq susun, yaq tulis kisah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam leq dalem kitab Al-Barzanji niki sebagus mungkin, sesolah mungkin tan yaq susun. Isiq beliau saq karang kitab Maulid Al-Barzanji niki solah, bagus, dan berkualitas, entan yaq susun. Nah, burudan niki lamun secara bahasa Arab artin selendang. Maraq model selendang saq solah, saq bagus. Abqariyah niki makne berkualitas, saq mahel. Maraq nike. Maraq nike lah umpame-umpame entan yaq susun, entan yaq tulis, entan yaq karang kitab Maulid Al-Barzanji saq bicara masalah kisah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Naziman, dalam bentuk nazam, makne nazam nike yaq berurutan, yaq teratur, berurut-urut, entan yaq susun, minan nasabi syarifi, daripada silsilah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Solah entan yaq tulis, solah entan yaq susun berurutan. Iqdan, iqdan nike makne kalung perhiasan. Nah, maraq misal kalung perhiasan entan yaq tulis, entan yaq susun. Sejarah nasab keturunan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam niki. Tahalla, makne niki perhiasan, al-masami'u bihilahu. Jari solah bagus entan yaq susun sejarah kelahiran, sejarah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, maraq misal kalung saq menghiasi penengah-penengah dengan perhiasan niki. Maksud niki solah bagus entan yaq tulis, entan yaq susun, adin seipun saq dengah demen dengah. Siq solah, siq bagus entan tesusun leq dalem kitab Maulid Al-Barzanji niki. Wa asta'inu, aku tunas tolong ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bihaulihi, bihaulillah, dengan daya upaya Allah saq bersumber langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa quwwatihi, dan dengan kekuatan saq bersumber langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-qawiyah, saq bersumber langan Zat saq Maha Kuat. Fa innahu, maka sesungguhnya, selapuq-lapuq selain isiq Allah, ie makne fa innahu nika, selapuq lakeh selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, la haula, same sekali ndeq naraq daya upaya yaq jaoqang diriq langan pegawean-pegawean dose, wala quwwata, dait selapuq lakeh selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq kekuatan yaq gaweq pegawean taat atau pegawean solah, illa billah, melainkan atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Attirillahumma qabrahul karim bi'arfin syaziyyin min sholatin wa taslim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Attiri artin harumkan, sengehan. Allahumma, ya Allah, Neneq Kaji, sengehan gamaq. Qabrahu, kubur, sengehan gamaq kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-karimah saq mulie. Bi'arfin syaziyyin, kadu sesengehan-sesengehan saq ndeq naraq kancen pade kesengehan. Minas sholati wa taslim, daripada selawat dait salam. Nah, ie buq sambut siq pelungguh detian niki bace, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Ingetang, nggih. Ndaq bae ye kene Allahumma sholli wa yusallim wa yubarik alaih. Keliru, keliru, nggih kan? Saq kenaq, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Neneq Kaji, ican gamaq keselametan ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallim, Neneq Kaji, ican keselametan ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa barik, Neneq Kaji, ican keberkahan ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie makne sengaq niki kalimat doe. Terus kadu Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Lamun tekene Allahumma sholli wa yusallim wa yubarik alaih, niki cerite lain, ndeq dapat doe. Laguq niki pelungguh detian bedoe. Nah, lamun kadu yaq leq awal nike secare bahase Arab tekene fi'il mudhari'. Nah, cerite lain nike ite becerite entan Nabi Muhammad nike tetep tebaceang selawat. Nah, laguq mangkin pelungguh detian niki yaq beselawat salam ojok Nabi Muhammad. Nah, ie buq kene Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Nah, insyaallah, wa ba'du fa aqulu, leq malem Jumat saq dateng toq kelanjutan. Mudah-mudahan pelungguh tiang niki tekican terus menerus kesehat, sehat sida-sida.